Istor ar vamm logodenn divyezhek. Ha ret vo deoc'h kemer perzh 'barzh an istor. Pa rin onomatopeoù 'vel lip-lip-lip e vo ret deoc'h ober en-dro lip-lip-lip. Setu ur wech e oa ur vamm logodenn hag he doa bet ur sapre torad logodennigoù. Setu e oa ret dezhi mont da gerc'hat boued evit tout ar familh. Setu ez a dre he zoull 'ba ar gegin. Erruet 'ba ar gegin en em lak da fronañ, froun froun froun. O pebezh rouez vat a zo amañ! Hag ez a war-zu an daol hag e krap war an daol. Krap krap krap! Erruet war an daol, petra 'wel aze? Ur sapre fourmaj-laezh, ur rammañver eus ar rentañ-tout, prest dija da vont da veajiñ. Hag en em lak da lipat ar ramamber. Lip, lip, lip! Kavet 'm eus ar pred 'vit tout ar familh. Hag ez a da gerc'hat ar vugaligoù. Ha tout ar vugaligoù, tout al logodennigoù a za d'e heul dre an toull hag erru 'barzh ar gegin, petra 'reont? Fronañ! Froun, froun, froun! Oh, pebezh rouez vat a zo amañ! Hag ez eont war-zu an daol. Hag e krapan war an daol. Krap, krap, krap! Hag en em lakeont da lipat ar fromaj rouz, ar fromaj laezh. Lip, lip, lip! Ha memes da zebriñ ar fromaj laezh. Dep, dep, dep! Crunch, crunch, crunch! Hag a-stroud ar raz. Kaz an ti o tont ma gegin. Spontet ez eont 'kichen o mamm o krenañ. Met ne goll ket e spered tamm ebet, ar vamm logodenn, hag e ra wouh! Spontet Terc'hel a ra ar raz spontet-mik hep chom da roulenn e dammikig logodenn. Ha tout al logodennigoù 'kichen o mamm. Mammig, penaos 'peus graet ? Hañ, bugaligoù, aze ho peus gwelet da betra servij bezañ bilingue.